Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times Television. Takhalani pompo kuti timve kuti kwabwera zotani chifukwa nkhani ndeni zosayamba. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati yayamba kafukufuku pakufalitsidwa kwa zithunzi zoonesa malo a ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 5 mwezi wa June chaka chatha. Kudzera mu ripoti lake, komiti yofufuza za ngozi idati nkofunika kuti apolisi komanso nthambi afufuze kufalitsidwa kwa zithunziku ndi kubweretsa poyera omwe adachita izi. Pemphero Malimba walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Ofalitsa nkhani ku nthambi ya ICC Ahabe Njalamano ali kafukufukuyu wayamba nthambi italandira ripoti ya ngozi kuchokera ku komiti yomwe idafufuza za momwe ngozi idachitikira. Anjalamano ati pakadali pano nthambi yakumana kale ndi akuluakulu a nthambi zosiyanasiyana amene ndi ofunikira kwambiri pakafukufukuyu ndipo apitirira kukumana ndi akuluakulu a nthambi zina pakafukufuku yemweyi. Chifukwa cha mmene alili kafukufuku amene sitingayandinene kuti timaliza liti chifukwa tipena mathapena upeza umboni wina ofunika nthawi yayitali nthawi zina umboni wina umakhala wa chizungu amati straightforward zimene mwina sizimafuna nthawi yayitali. So chifukwa titangoyamba mmene sitinganenere apapa sitinganitsimikiziretu kuti zititengera nthawi yayitali bwanji. Kumbali yake ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno apita kalaya anapempha nthawi asadayankhulepo pa zimene apolisi akuchita kutsatira zomwe komiti yofufuza za ngozi idawalangizira. Komiti yofufuza ngozi imene idatsogoleredwa nda Justice Alide idatulutsa zotsatira za ripoti yake pa 14 mwezi watha. Pakadali pano gulu la mabungwe ochokera mchigawo chakumwera lapempha ndale kuti asiye kuyika ndale pa ripoti lokhuza imfa ya ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena 5. Anthuwa afotokozera nkhani mu mzinda wa Blantyre ponena kuti sakukondwa ndi zimene zakhala zikuchitika chitulukire ni ripoti ya imfayi. Asame Aaron ndi oyimira mabungwe ochokera mchigawo chakumvuma ndipo adayankhula motere. Amabungwe ntchito yathu ndi obweretsa Malawi pamodzi kuti mtendere upite pasogolo, koma taona kuti zimene zikuchitika chifukwa chonena kuti andalena kupezerapo mwayi ogwiritsa ntchito ngozi imeneja ngati chida chopezera mavoti mizimu. Anthu ambiri akuuzidwa zinthu zabodza, anthu ambiri akuuzidwa zinthu zonama ndipo akuzikhulupirira zinthu zabodzazo chifukwa chonoti andale akufuna kupezapo maudindo pofuna kutchuka pandale. Anthu amene ali kumuzi ambiri alibe mpata kapena alibe kuthekera kopeza mauthenga ona ukhaukha mwansanga, koma andale akapita kumakauza zinthu zimenezi anthu akumuzi akumazikhulupirira kumaonera ngati kuti ngozi ija mwina. Ndipo wapampando wa mabungwewa Asiza Kondowe adapemphanso kuti adindo agwiritse ntchito zimene malipotiwa adanena. Ndizoona dikunena kuti cholinga cha kafukufuku pakachitika ngozi pamafuna kuti anthu muphunzirepo kuti kodi zinachitika bwanji nanga msogolo mutingapewe bwanji za mtundu umenewo kuti zisasachitikeso. Ndiye tinaona ndithu kafukufuku amene anachitika uja anaperekapo ndithu mfundo zoyenera kusatidwa kuti zinthu za mtundu umenewo zisasachitikeso msogolo. Komanso anafotokoza kuti panali kutayiridwa kwa ntchito kwa anthu ena adindo makamaka ku civil aviation kuti ndondomeko zina sizinasatiridwe pa nthawi imene amalolera kuti ndege imeneja inanyamuke. Ndi ife timapereka pempho lathu kuboma kuti mwachisanzo pali adindo ena mwina ntchito yawo ananyalanyaza sanasatire malamulo amene anakhazikitsidwa kuti ayenera kusatidwa hata mwina kuchosedwa ntchito kumene. Komanso pali zinthu zina zimene zimayenera kuchitika ndege isananyamuke mwina kuchita ma maintenance zinthu zina za mu ndegemo zimaoneka kuti sizinachitike mu nthawi yake. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF yati ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique zikuchedwesa kubwera kwa feterezo wa NPK mdziko muno. Kotero NEF yati ikhala ikugawa feterezo wa urea
kwa alimi pansi pa ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi pa ngongole, pomwe fetereza wa NPK ndi amene amathiridwa koyamba. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Mwachitsanzo, alimi amene anapempha ngongole ya fetereza ku NIF kumwera kwa boma la Mzimba anapatsidwa urea yekha. Mawu ake mkulu wa bodi ya NIF Mpeza anati dziko la Malawi ndi lopanda doko, kotero limakumana ndi mavuto ambiri, ndipo pakadali pano iwo akukanika kulandira fetereza yemwe anagwiritsa ntchito doko la mdziko la Mozambique. Abeza anati fetereza amene akugawidwa pano ndi yemwe anagwiritsa ntchito doko la ku Tanzania. Iwo koma anati fetereza amene anagwiritsa ntchito doko la mdziko la Mozambique afika mdziko muno posachedwa apa. Kupezeka kuti fetereza yemwe amene akulowera ku Mozambique kwavutika. Panopa tikudalira fetereza amene akulowera ku Dar es Salaam kapena tinene kuti ku Tanzania. Fetereza amene akulowera ku Tanzania, mmodzi wa fetereza enda amene alimi akulandira panopa. And fetereza wina amene akutipanga supply fetereza atipanga assuwa kuti fetereza wina munjiramo akubwera. Kumbali yake mmodzi mwa anthu amene apindula nawo kudzera ku ngongole ya feterezayi Isaiah Mlenji, omwenso ni mlembi wa gulu la zaulimi la Tombolombo, anati bungwe la NIF likuyenera kugawa fetereza wa NPK nthawi yabwino ncholinga choti agwirane ndi nyengo ya ulimi. Nkwabwinonso kuti wa NPK athamangise malingana ndi nthawi kuthamanga ndi pakati pano pangoma zimafunika fertilizer wapasi ndi pakufunika ndithu kuti athamangise kwambiri kuti pasaso wapasiyo chifukwa ndi amene akanayamba koma papa wayamba ndi wapamwamba. Bungwe la NIF lapereka matumba 40,000 a fetereza wa ngongole zomwe zikutanthauza kuti ndi 10% ya alimi omwe akufuna kuwafikira ndi feterezayo. Anthu ena ochokera ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre anakhamukira ku ofesi za consol wa mzinda wa Blantyre alipo osakondwa ndi kusinthidwa kwa mayina a anthu amene akuyenera kulandira chimanga cha ulere. Isaac Salima adathamangira komweko. Anthu ochuluka adakhamukira ku consol ya mzinda wa Blantyre pamene adachokera ku Ndilande ati posakondwa ndi zimene zidachitika kuti mayina anthu ena amene amayenera kupindula polandira chimanga cha ulere amayenera kuchotsedwa. Malinga ndi Jones Nyaka, mmodzi wa anthuwa, ati poyamba adawuzidwa kuti anthu oposa 1,700 ndi amene amayenera kupindula polandira chimanga cha ulere kuchokera ku madera a Ndilande komanso ena, koma akuti lolemba mmawa pamene adafika pa bwalo la Nyambade kumene amayenera kulandira makuponi amene amawayenereza kuti akalandire chimangachi, adawuzidwa kuti mayina ena anthuwa achotsedwapo, zimene akuti anthuwa sadakondwe nazo. Izi akuti zidachitisa kuti akuluakulu amene amayenera kupereka makuponiwa asaperekenso malinga ndi kuti padabuka mpungepunge, kotero kuti anthuwa adabwerera osalandira makuponiwa. Izi akuti sizidasangalatse anthuwa amene adakhamukira consol ya mzinda wa Blantyre kukapereka madandaulo pa nkhaniyi. Komanso anthu akakasikwa yamba makata wodi imene iyi ikumaponderesedwa kwambiri. Ulendo winanso odi imene fuwa kulima odi atatu. Odi nthawi imene amagawa matumba awiri achimanga makata odi sinapasidwenso inaponderesedwa mpaka na nthawi imene. Ndimvera mafuna kuti tidziwe kuti makata odi chimene anapalamula kuntundako ndi chiyani. Mmodzi wa anthu amene amatolera mayina anthu amene amayenera kupindula polandira chimangachi, a Dorothy Blyton, adati nawonso adali odabwa kuti mayina ena anthu ena kupindula adachotsedwa. Ndiye lero pano akasa pobwera anthu asita kubwesa mayina ena. Ndiye iwowo ngati mayina athuwo kulibeko. Anthu analemba kale inu mayina amene analemba anthu ali kutiko lero mubwesa anu chifukwa chani? Akuluakulu a consol ya mzinda wa Blantyre sadayankhe malanya anthu oyendera wayesa kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe wati mavuto amene ali mdziko muno akuchitika kamba kakusowa kwa mtsogoleri wabwino. Akabambe amayankhula pa msonkhano wa atolankhani amene chipani cha UTM chinachitisa mu mzinda wa Lilongwe. Akabambe akufotokoza motere. Chifukwa tili pa mavuto amene tiliwa tsiku la lero, ndingayankhe ndipo ndakhala ndikufotokoza kwambiri nkhani izi zitatu zapangitsa kuti mavuto amenewa akule. Choyamba nchakuti tasankha adindo ndikuwayika maudindo anthu amene sadziwa ntchito, koma tangowasankha ndikuwayika chifukwa they are politically connected, chifukwa amachokera kumene ife timachoka,
chifukwa ali aligned ndi chipani chathu. Ndiye tangowasankha amenewa nkuwayika m'maudindo amenewa. Ndakhala ndikunena kuti dziko la Malawi vuto lalikulu kwambiri loyamba limene tikuna kuthana nalo ngati dziko ndiye vuto la tsankho, nepotism, tribalism, cronyism ndi imene yavuta kwambiri. Imene yoyo ndakhala ndikunena kuti akhala ndi vuto ili kuyambira mbuyo monsemo, koma panopa zanyanya zanketsa boma lililonse mbuyomu limapanga polish nkhalidwe osakhala bwino. Amalawi kuti akhoza kugwira ntchito yabwino ndi ma credentials alipo various positions, koma sitimafuna kuwayika because they are not politically connected. Samachokera kumene ife timachokera, they are not aligned with our party, and chotero sangathe kulembedwa ntchito, and yet dziko ndali ngono kwambiri mungamerereremo. Tipitiriza nkhani zathu tikatha kuonera izi. Popitiriza nkhani zathu, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda yati nthawi yakwana tsopano yakuti Malawi asinthe dziko lawo pobweretsa maganizo otchakuka omwe angayikidwe m'bajeti. Achithyola Banda anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amalandira maganizo kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana pa zomwe angayike mu bajeti ya 2025 mpaka na 2026. Iwo ati anthu ena amati dziko lino ndilokongola koma losauka. Zambiri mulipotili. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda lolemba yamba kukumana ndi anthu osiyanasiyana kuti amve maganizo awo pa zimene akufuna kuti ziyikidwe mu ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026. Pa mkumanowu magulu osiyanasiyana anapereka maganizo awo pa zimene akufuna kuti ziyikidwe mu bajeti. Mwazina akuluakulu aku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources apempha Chithyola Banda kuti aonetsetse kuti ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 ilimbikitse ntchito za ulimi. Nthawi yayitali kumalima kugwiritsa ntchito alimi ang'ono amene sanatengere kwina kulikonse. Chifukwa chimenecho tikunena kuti Ministry of Finance ikuyenera kuti ionetsetse kuti ndalama zilipo zimene alimi akuluakulu atagwiritsa ntchito kumalima ulimi umene utha kutipetulira. Ndipo mtsogoleri wa Economics Association of Malawi Abetha Bangala Chikadza apempha Chithyola Banda kuti aonetsetse kuti ndondomekoyi isadalire kwambiri maiko amene amathandiza dziko lino. Tinanenako kuti Malawi muno muli mabizinesi ambiri amene sapereka msonkho. Tinanenanso kuti msonkho umene timaona umene magwira ntchito mdziko muno ndalama zimene zimatoleredwa amakhala mwina anthu ochepa amene akugwira ntchito, komanso mwina amabizinesi ena ndi ochepa koma ambiri sapereka msonkho mdziko muno. Ndiye tinaperekako kuti mwina boma litawunikirako kwina ndi kwina kumene angapeze ndondomeko zimene zoti mwina msonkho uziyikidwako. Ndipo m'mawu awo Achithyola Banda anavomereza kuti paufunika ukatswiri ndi ukadaulo wapadera pobwera ndi ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika chaka cha 2026 potengera mavuto amene dziko lino lili nawo. Muyembekezere kuti zinthu ziyamba kusintha chifukwa Amalawi ambiri aonetsa chidwi chopanga nawo bajeti potiuza maganizo awo. Titenga maganizo a Malawi pofuna kuti bajetiyo iwayimirirewo komanso ikhale budget imene ichite focus pa chizungu amatero productivity. Lachiwiri Achithyola Banda akuyembekezeka kukumana ndi akuluakulu ku Mzuzu asanakumane ndi magulu ena okhudzidwa lachisanu. Chokera ku Lilongwe tipite ku Mchinji. Mphunzitsi wina pa skulu ya primary ya Mchinji Owen Banda ali m'manja mwa polisi atapezeka kugulitsa fetereza ndi zipangizo zina za ngongole za Mega Farm mbomali. Malingana ndi mneneri wa polisi ku Mchinji alimbikani mpinga njira, Abanda adapereka malo okwana mahekitala 20 amene si awo ku nduna wa zaulimi kuti apeze zipangizo zaulimi za Mega Farm. Ampinga njira ati Abanda anapasidwa zipangizozi za ndalama zokwana 43,142,400 kwacha zimene m'malo mwake iwo anayamba kukagulitsa mu shopu mwawo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mulipotili.
zipangizo zomwe abanda awapeza nazo akugulitsa zomwe anapatsidwa kudzera ku ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi kudzera ku minda ikuluikulu ndi matumba aferereza wanthaka komanso obereketsa okwana 256, mbewu yachimanga yokwana makilogalamu 800, mabotolo ophera udzu a mtundu wa Hanes okwana malita 128 komanso Roundup okwana 128. alimi amene ali ndi malo okwana ma hectares 20 amapeza nawo mwayi okhala mundandanda kuoneka nawo katundu za ulimi mwangongole, koma aweni panda adaonesa malo kwa akuluakulu a mega farm, anaonesa malo otisi yawo, ndipo adawanesanso kupeza katundu mwangongole zonse zokwana ndalama zokwana 43 million kwacha 142,400 kwacha. Akuluakulu a project ya mega farm aditsina khutu, ndipo polisi yathu yankanda yathamangira kumeneko kumwe inakawamanga aweni panda, ndipo iwowa akaonekera kubwalo la milandu komwe akayankhe mulandu opindula kudzera mwachinyengo kunamiza zomwe zikusempana ndi gawo 319A ya pinokoti. Abanda akuyembekezereka kukaonekera ku bwalo la milandu pa mlandu ochita chinyengo. Ampinga njira ati pakadali pano apolisi akufufuzabe za katundu wina omwe abanda adagulitsapo kale. Apostle Clifford Kawinga a Salvation for All Ministries International atsindika kufunika kugwirana manja pofunika kufikira anthu moyo wauzimu komanso kuthupi. Iwo anena izi pamene amalalikira mawu a Mulungu ndi kugawa chimanga kwa manja opitirira 4,000 kwa mfumu yayikulu Malemya mboma la Zomba. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti limene wawerenga Sambanda Junior. Akawinga analimbikitsa anthu kuti azikhala ndi mtima ofuna kugawana ndi kuthandiza ndi kochepa komwe ali nako. Iwo apempha anthu kuti pamene nyengo ya mvula sikukhazikika bwino mdziko muno ayambe ulimi wamthirira pofuna kuchepesa vuto la njala. Tsiku la lero ndimene tamva kukoma chifukwa miyoyo yambiri yapulumutsidwa ndipo nambala yambiri yaonjezeredwa mu ufumu wa Mulungu. Pa chifukwa ichi kunonso kwa Senior Chief Malemya mudzi mwasani mwagwanso mavuto amene afikira mdziko lonse la Malawi lino anjala. Kunatikomera kuti January uno tafikire anthu taonetse chikondi cha Mulungu pakuwapatsa zakudya zakumwa, ndiye kuti tafikira thupi moyo mzimu tapereka mawu Mulungu amene apereka chiyembekezo ku moyo wawo munthu ayayitali kuti Khristu akamabwera adzatipeze tonse kupulumutsidwa. Silasire pompo tapatsa zakumwa zakudya zambirimbiri komanso tapatsa chakudya chimene chili chimanga. Mfumu yayikulu Malemya inathokoza Akawinga pothandiza anthu mderali lomwe anati lakhuzidwa kwambiri ndi vuto la njala. Ine ngati mfumu choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa chonena kuti sitimayembekezera kuti tikhoza kukumana ndi chisomo chimene takumana nacho lero kuzera kwa Apostle Clifford Kawinga ndi mpingo wawo umene abwera lero kuno kuzagawana nafe uthenga wa Ambuye komanso kuzatipasa chokudya chimene anthu anga alandire tsiku la lero lino. Mayi Baina Tambula omwe amakhala mmuzi wa Asani ndi mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli. Matumba pafupifupi 3,000 olemera makilogalamu 50 ndi 25, buledi ndi zokumwa ndi wina mwa katundu yemwe anagawidwa pa mwambowu. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasanasiyane nayinso mitu yake. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati yayamba kafukufuku pakufalisidwa kwa zithunzi zoonesa malo a ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena. Bungwe la National Economic Empowerment Fund yati ziwawa zimene zikuchitika ku Mozambique zikuchedwesa kubwera kwa fetereza wa NPK mdziko muno. Ndipo munkhani zina mtsogoleri wa chipani cha UTA Madaliso Kabambe wati mavuto amene ali mdziko muno akuchitika kamba kakusowa upangiri wa utsogoleri wabwino. Ndipo zonse zimunali ndine Bayana Chunga ndikufunirani usiku wopambana.